bara mainali abochokete enyagitali enige kuri obokodi obobwensi asidi golide nsekegima mbabwate nsema sabana bakubutera nabo igokogosoreria obokoreri bwabo no bwabwango nendo bwikirano wigo ngokora bari scanning kimashini cyabo ni kibirongo bigoro nigo bagotoka imeyo mu cyokisi asamagacho a Uhuru Building asidi rongolide igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust wigo nabo kubonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke wigo nabo kubonyora gwetera ase nchera yesimi gwetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Tariki ni bero mutinye no yo kano mwaka no yo wechirura mirongo hebere ne tano nomo oncho murigerinde no kwigena mbiore andonsia sole nako kwanire oigo kukwarigani konyora mwana maya yekiunga chinse ibere chiabo nobutiko literane sera sinyakundi asense melimenyo ni gare Wilson makuli nago sabire tuskare go chaka kiunganigo togo chaka ningana yogo ichania hasomo subatio yomo anyorekana nga sirete bugi mabaya se chinchira chiobo tutukano kurengana na bananchi bensemeyo nigo bono baruro kuboligo cia serikali kwene kibunango kolero botuki kubwatikana nege korwekyo sonara ide ndonaja kuigwa igekuru ati kolenga na bwenge na bwana ki esegi bakabwate ayunga edio ba uwi ngado koja kuigwa kaliko kuranga yabeta menyaka go chomporo ono ngoji ko boli kekyo ngoja kuigwa kaliko kuranga oyonse ka kiga kweto mokodi ari ko menyaka gocha ngoji kuligereria kanyorongo mwano ya maene nabara ibense rachukura karaire bolera
katogore kakire tega katukamoni kakire tekiri akabwatira kaboko guteka swaiga guteka kunyora abantu baitire sikowe guteka kwenda gukiza umurango wande yaya abwasikire tukujwe umurango ga etiriza kontoka kuretiriza anyanya nangi gara irense ya kireke ure kyumutu agira treke ure gaiga ukane gari mutaje treke ntukere very sharp kabere akire gocha gotoga na gaiga bono ababutabure tumutu ga bakagaige kure to ka gutsine neri ugario muturi twagwete tukaje ko kuturo murango tukanyora asiegete tukaje ko etiriza apo bono mwana ambarira ari ntoro cyo somo ya mwagete bono sa tonyete kuji kumreketa cyo berengeiga nyarange ukwetensa twangete ko kura akabantu bagocha umboro kumyoka kurumade babachare ringo batenyarange itu mumuroyo oyo tokagerete binagosera no mwana umusubati umwaba konyerende kurukare mwana oyo nabasumbwete kuru konyera nyina kura atarasira ndirororo abari gusumbwana na nyina koro manone ngombe litangane na taketawa ni ngombe ya nyina koro nao neti kwanza akaimukia gaira kawana iria kabere na tagete kwengenta ngino inti na chete ngamufutura kuru mutego resa chete kwengenta lipera ina kuruga gukura ngujikomeza kanganyoranga no ari mutego kana ngabutore ngorieria akagunzeria ngiri tukuria jumapili eria gatatumba ngendete kusumbana na nyina koro yoiga ba ponono kurwana na kumurwaniri umwana uyo retire ningani ngiembe sana asomuki uitire kenyinga gete tutanya guitebeka ni majinga gicyo sumuki agegotogo saba umwana uyo serikali emoirera atua esaine nabande bararo tairana na nda chako korekega bituru binde acha guita nando ya atagite Achomone donte, mama boka ga kioro mocho, achoma pontisto, ngaiturage. Aba bisa boborende korwase kaunti ya Nyamira nigo bachakiro musako mutinde helikumanya ase tugelie koibwa korwase kinsemo ase kugajwa agani gachire magega yechumbe isano icyo kikagere kwaba hecho webi konyorekana si nyumba yo mungina Meri Mora yo humanyakaina bunenta mame korwase kenyoro kya meterera himeye wodi ya kyabonyoro ebunge ya burabo abage bintu bikagere kwaba ebyo webi konyorekana Ori kitu fatika rigisemba norobotu rwasinchira yubwikira ndana bakoneria amabere kwanyu gwaka amabere yana yaye ani cyombe amabere twaragurire sana iya akoneria amabere ya sakuru kukyongaro twagurira amabere twanyure chae ndutwaburambu ya amabere namo yatokonerigwa ani na amabere tokonerigwa yobo ibi chingaki ebikorwa byobo ibi bigenderete kwenekiwase kinsemo aho ime yorogongo rwagusi nigo ritikoria igoro abamenyi bekenyoro kyameterere ime ye wodi ya kyabanyoro ebunge ya Burabu kaunti ya Nyamira banyorete chombe chobo ibi asenga yomongina Meri Mora umanyikaine buna entamame ehento kyagechetie abamenyi benseme yo bono ringane rigani igo ryachete engombe nere yaoneti gugocharia ekenyorokere erongari chituka ekere ngombe ya tugete bonekere uyabwate twagatebu no ya aonere tugura sumuchoyo gasitore gwenta mame engombe yagana yagate chombe chinde chigacha kororekana na kumanyekana echinde chiarenge isano amone mori chingombe chinabo chiabwa turi tukoria igoro jikairu nyaramba ya kiro muntu akagenda agachore ngombe yaye kuruororo kiro muntu ateba gakie ngombe yene yane nande mbaligete obia abantu abegere chombe chiabo chiakorta kicheibetwe wona ngombe yekere sirete igare ko chanande na mabera iba kasi ito kabisa umuchie family otoneriri gori siringi 25 mabera kumbe ngombe ne yaito bakananda akabona mongo chisiaga akataga ntukiara rire siko mokonyo naende ngombe ne ro musubati geto korukupuraki kuru Nyamira mumbwari okarechera ngombe no yanyorete moria bakomogo no tigare to muchio yo murama omongino ni otomusigetara sekenyiro to chino mongino romuya lakini ebintu omuntu akora byabo bisi anini igo bigakare kororekana maiso marore tari obwibi bwechombe icho isano chioka chiatogete asenkeye kurenderera boigo ebirogo ebyo bikagire koba ebyechikanisa aho nigo boigo byatuka roro na boigo ebintu binde ebikorwa byabetereria bamenya baiga kusamba chinyomba chomongina Meri Mora entamame na korire miaka 30 amangana ya narande tata igoronga ta chama na rero mojoto ryo taru chisese chirato gweta nambate baite sijachiete for masikete ngumbu geke ngumbu ngagache nyumba yane kingoboka mambia kanyor murango toyo
bono gingirete rero boro mambi nengo genda naji kuyu mwana kuru sukuru na iguna njwango ore bintu bya tokirwe entamame entamame oyo no mongino koni chinyeni nkomogori botambe na mabere koni chipara bono ritaji wikona nyo murango nore nyumba na iru murango no chifu arenge musiko ito mugambio ito no arenge na retro murango ne nore bone gaiga lakini anta guruto murango ne bono entongumeti umusubati yo kabisa okorogana muno murai nero kuyibinde yabantu kabasambire chinyomba bono mambe twake rumugambie simi ochichapa kagaiga twakorire security ebintu byatokira igabire binge sana nande binde byachire nyaramba chitirisa emirango paka moyo paka chimadress kubwatekana ninganeye nigo omugambi bwe sublocation ya Biego Thomas Rogena nigo ainekebona ase chombe echo isano chatogete asenga ya entamame nigo inye chanyorire abanyene asomongina oyo asebono agendrete gutangwa asegetaseni kyabanyanyimbo kyanyamira obwibi bwairanire gusiyo bonge mono n'abantu bali tobugete no babantaba yabanyakanisa no babira bibi abanene mono ntwaleka bachombe isano tukajenya na baka ya police post lakini chombe nyencha kala ndukeke abanyene mbatogete ngombe yamaneriye megagabo omanyina taratoka Orio gukora kigima oboibi bunga buno boiga ase binyoro nigo omugambi oyo iga are naya babekira wali osacha saba gambi bonsi be within our Nyamira sub county and Nyamira count at large nturi kutura malembe korara wana ngatwako tukuru kwa abana injimba tu alita asira obachite bagatongi bagasamba chinyomba chia abana mongino yo bwate chiombe chiboya mongino yakoro kwa Mary Mora Ondieki mugaka wete yonka kaiga for almost over 20 years tanya go chanka kaiga ingana ejeiga yo bwibi nigo abanyakenyora baiga kurase kenyoreke kyameterere banyartuko bakwemanya bene ritukore igoro bona chombe ejo chikaegere koba echo bwibi nigo chabeire chikobiswa ase enge yeiga ya entamame ase ritukoria rero nigo abanyakenyora baiga maiga ya bogokora obusagani bonde nigo baumirana ne bintu ao byoboibi anene bye kanisa hingo reporter getembe korase kinyoreke iga kya meterere ekyo ke gotoke mesa location ya Biego bogesumi location ime ya wode ya Kyabanyoru ebunge ya Burabu county ya Nyamira Njefatigad Gisemba Bemuno murikito Fatigad Gisemba hasorogotiro barai nigo baikirana se University ya Kisii kinga kichomboyega bogotianigwa kwa barai ba borokigwa rwasorongo rwagusi asomoye ko baikokiranwa na bogwatani bekiseme bakoragwa na Dr. Chose Bubirundu rivogora hegati ya bande kinga kecho kobolinigo kwabekwa boko gwaterana helio gwikirani amagani ya borokigwa muri kisudani runtiri roboti rwa senchira yobwikira Asomwega urengete gotiania abarai baborokigwa kurogusi abo barachikobara asegeka kyomwaka yo muri bosyo ikiaborokigwa bagusi University Students Association gusa nokolekasi University ya Kisii magoroba ya rero kubulia nigo chinga kecho kwabikirwa asabarai kubwaterana nabobwatani ao irigo ikirania maganio yaborokigwa igati abo chibasari kubakonya konyora chinga kichinyororo cyo gusoma because you see University Student Associations where you are a patron. When you go to Jacoba patron, all the patrons as an association one time. Ukwana chinga kecho birundu nigatebere buna ukonyorwa wechibasari abande tibakonyora nigati abo bayegwa chinke nigati chisababu chikoirira aborokigwa gokoribo beke masomo. These are professionals, potential professionals, and very soon all the lawyers, all the engineers, all the scientists, all the educationists will come from this place. I have gone through the process. Asense mwende esegeto nigo yarwegwa ucha saborokigwa baiga kubwatana nakoba libo elimo ukonyeka kurwa sabarai aseboigo basegeto kubwatu kubutumeki bo mariogo yogotindia nako amasomo libaga litangani abana bantu tutatwanzane atona na uche cheza bulito n'obusi bona muchimoto baiga ino mechi adapt uwate ibane alinda kwa sadatori naki urunda atua na ikebane
tukiu wake kura mende wane ngiri wa kura voting card mo wana voting card uno musi we are thinking ane to ingira sto de laki ikatocha chikule jire maile 8,000 ongeza hivi chikule jire maile 8,000 tuchimeka serikali kama in 2027 abana balwana ndababuru tutuma sawa injebaraye chinga kechicho niko baboligwa gokoromokia ili goikirania chindoto cha basamagima na bacha gwekonya gochasa matukali bosyo. You are supposed to be the core in this university, be the core of politics, of studies, of everything, and have audacity. It's more than it cancel be shameless in wanting what you want. Sawa. Be shameless in wanting what you want. Don't wait to be given permission. Give yourself permission to go for what you want. Mkuru tereka taseni kia gatembe korega se kaunti ya Kisii literane nguru kwa Daniel Untiri. Gemuno mulikito Daniel Untiri sorobotiru. Iyo kulike kirogo kyobo jumbe hase bunge ya Nyalibali Chacho Muske Joel Okengo Nyambane. Igo sokire na komulera witheni atika mbera. Kurase kenyoro kia ria ng'ombe gwadi ya Kyogore bunge ya Nyalibali Chache kaunti ya Kisii. Ukwana nagetembe gwetera senchira yensime. Omusko Okengo nigo haorokiri umuichano yebona salireira. Yogo chia kubwaterana ni amate aso kwene kibunango chikweni wara senchira ya maskani. Nyalibali Chache Wanyalibali wa minto ncheno Okengo Nyambane. No muichano monene twabere togotebigwa nga atika mbera osirire atika mbera una momanyete no momura rende orwara kirarwara akaba discharged chibesa chikabora cyo komurusi nyagitari kirebangikera nkamurusi nyagitari rende kimanyete nga obosemera imboro abanyagitari bamurwariri igorenda bente ko ba discharge daira nenka no muichano monene na beringo tebigu inga osirire igorende nabo tu akagerete nga nkobwenare lakini ayonsi na ya Nyasaye nero kwenana na nero korwa na nero koira na ndo enana igobono ekenyoro kia ria ng'ombe nene Kyogoro ward pole sana soko musirio yo mino nande pole sana saba Nyalibali twabere togosirio yo minto ayonsi igonda atebe na ya Nyasaye ntu atemeta stokonyara lakini bono Nyasaye nabo aitetinga goikamwire asenchere yo renda nyare komoira no toramo Abanyalibali ba Chache una mumanyete chinga kichonsi incho Okengo Nyambane goikanya koirwa erinde tonya gokonya naigo nebenchereria encherenke onganeti amagania nari Abanyalibali babamo Abanyalibali bangusamo tutwaro bwanchani unabodi chisokoro chigo chacha tutebinga engakinero Abanyalibali nanda abagusiba bwato bomo ande banchaine okuna kukugani kwane tunguseramo erinde tokonyane na tokonya abantu baminto igorende amayandaya ntubwaterane ne family erinde atika mbera anyarego kwenigu na maskani ariaganiri aya maskani onde bwensi kera asirire abenete kwegwa Asogoja komanyoro murwaniria korwa sensemo yo kwamiriria serikali injira yege science yatebire buna heyo nigera chikokonya komanyoro murwanirie hukumete bwanchire n'abantu ukwana nagetembe ase chia bisi chiaye uranirwe kirogo ky'obujumbe bumachoge Chache Sakariunduso igaterune injira yebo science nero yoka era ene ky'Abakenya
Murai horachi 18 murai wenso muske William Ruto asobo chole bonene bu mwaka wa 2025. Gento kerekia getting scientific method nekei amaliomana asabantu lakini etatumegeti echi batavasa bachora omonto basaigo abakanya bachora omonto batageti nanda abantu batenne imara anyora ngano omonto basino independent nando gweta eyetalibia so okoiwana nkole gotakere bas consensus ekero twanyo omonto oli bwata chinguru bali bande batawa chinguru na baba tebunga kiaya togenda mo ntosali birogo ntosali elieta muneli agusi elinetore kana n'abantu totali kugenda omuli oyo nyina se county toe omugabana itoko chikojora osino yo Jubilee muna totebe tenga gusi Jubilee elinda mugabana na tomwa ba MCA bali bachokorega gasi usi esuke moto yakora etageta magendera bwango gwetani muna torojiga teta magendera faster na yo etegete county assembly ebwate abantu Ote biranga lebimu na ndabako genda mu bwango karabako make decisions na ndabako ligeri ni bayita sa colleagues elinde account yagenda moto nechi ward boygo nechi constituency boygo chi county boygo nensengi matoko sabanga muna bakwanete ali karabane kirinyaga babeka namo batumye scientific method barolenga batakere ko barakirende ntumana toligere dikorusiga na bana bange sekoria kigia jenisi na ande sabine sawo koro abekoreka na musikama tiani na ale biya osana na nyoreri bagere bwango asenge njotoro jenga abanta bange abakenya bange na batagete na ole chinguru na ande na okoreka no serious oralete reforms o sea monchoria ali abakenya batagete kiaro chumia salegete chisami salegete Yangitalia mangana na makong na kere sekta yobo ke mayabere kong onero rekane na ndo rekanete before aski ministry chiya korete ngare baswa oreta mabali kamaya so abakenya bange baboto ko yana sar and then to again ngambali gele ente objectively babese ugele kikabila bose miaka bose bintu binde byao elinde banyoro monto orancheke bosora belaikebo kenyengima kur Mombasa paka Kisii, paka Mandera, paka Garissa, paka ase hama tukabongega serikali wetera se sekta ya chiseme nigo yarorekani ge kwali baga chisemiri baga kwetera so korwa he pasari no nyagoika hobwaga chwe birasi amagacho yobororo ya baworokiwa kolenda se skuru yoboroso ya motemo mu congress wime ya bumachoge ebunge ose wadi yabo kimonge bunge ya bumachoge barabwe county ya Kisii amangana na mangao Weboli hase skuru yiga ni gobeso kiri tkola lero egere go sabe serikali bakonye asu kwa gachugwe skuru yiga elio ko inkera ni mirobelio ya masomo igobono ba muganiro mujumbe bwebunge yo Moscow badia barongo wesonani asu ko bakonya nyuma batarekere getambukiro kyo bakoro muchango Nje na chorwa ko be chamani yeskuru mutumomo comprehensive primary school na mochando twanyorire no yokuna ukwano byoka yore asere ne situation yere ne mbe na boy wona ende bone ke tutage tumujumba to koreke ngaki abeke foundation yechi koroba egere nari ekyara tubwate na plan egere twaga chiko chiura space gutuka ibo aina tubwata usaba aba mintoka tena asebono yeskuru mune korora kana no ene jikoni yero ye babati gero siri na sabani mubare ko vera mune stabru asere aseba are ko tora mune te stabru mu yaga kete burari mabati ayi tenege na ne waya mesesi no bare ko vera bono bagatigirire klase kemo gasoro na kibachire ta se baranda utumia muna stabru echikaga chikoni karona karako okarense amo amariyo kigako rugago swago chagwa se klase ekyo agwa sabari ubaka ige situation igere diprole nimbe igo ngatwara ko konyu bwangu yare ko babuyake onyeri yare ko nyare kana okugani bwito tonyoro ko konyo kurwa se serikali gose kurwa se bachumbe
egere yagachu eburuso ngulio bokongu yagachu kuchiguru ikere space nero ikeransa ngani kigwana ngiyo ngisai otore ya gokonya kamono ekero para sabe nonya umugambi itora angena itu kusimbarati ajija tokonya samalita ntengo rukumoli ni pito umokoro nare kuchikoteba asense moyo bulendi bwa bana esukuru tegiti gwetera ntobugati omonto ndora atogitera bagatumbe babegarake ono konyora abana chipara gwetaga iga gwetera none geitanke iyo abana bagosokera kebao kende yonsi wabanyora makoli gweta nare kuchigosaba iga batagotokonya none fence yoka togitere abana baito mbanya gotara chipara abagambi ne baigwete bakoni chukuru ya mutemo mwamu yabeire bobasi bukimongengi asorobotero monchomo rikiria tanyoro mutimo komoketo kwira na tugende ne kiongasi njira yoboikira Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete ky'obubalimo kibirengeralyo elyokolenta amoncheryo yamagenderero asamatukabutsyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino ase omusimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba niga alinge omuseneta omuchorwa bw'ekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwanirira bw'ekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwa gusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwatie emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obuchenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aboliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye aliasebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetageta omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni egesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwigedi bali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwigedi bali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwigedi bali Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design nkwigedi bali Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kuchasi bali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samari atane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. A college ito igere ya serikali bagosomya abana chi courses cy'obubundi asama ngane school fees serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neri abwate enke omwana nainde ngwancherware asabe kibasa kya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero omwana ule school ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya
ase akomenya esa ndagira kugurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mbungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruete sana gukonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekera umwana nkonyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche school apply loan nkonyorare karibu sana Kitutu Masaba elinde twegero bubundi bachaga tokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga ose obakirisi migwetara chiramba chabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyobwenyolero bumanyi ubumurago konye asubagima obumakiaya. Karibu na ino mwanchumu ligerelia seneta wa kaunti ya Kisumu Skeri Jadi Onyonka igamuchira bagavana haso gutekera nimiroberi ya kirero yokuri aba akori emirimo ukana samagacho ya bunge ya seneti mu basorero mo seneta Onyonka ni gaichaniro roboti ro modira chenero kubatikana no botumikigwe kibesa ase kaunti ya Kisii ukana chingeke cho niko boigo amuchira bagavana abo bagendete kugikira abaseneta asikirani go bagendete kurigereri merubeli bagendete wikirani asichika. I have looked at the audited accounts of Kisii County. That is the county that I represent. And some of the things you see in the Kisii County report, they're just astounding as they are shocking. And I know that this is not just happening within Kisii County. Apparently, Mr. Speaker, all governors, once they take over power, they behave the same. And I have been really observing what they do. Number one, they make sure they look for a way to control the members of the county assembly. Number two, they then immediately after they have taken over, come up and they want to change everything about the personnel that was working for that county when the governor who was there before them was there. And that goes into some of them deliberately trying to disband the Public Service Board, some of them doing cross-transferred, even some of the individuals within the county system, whether it's health, whether it's road construction, and even if these people were trained and they received executive training so that they could produce the results were expected, they're immediately transferred because they are not behaving nicely. Mr. Speaker, if you look at all our county governments, none of them has ever done, and I would like to see which one has, and I will give them recommendations for an A. Many of the county governments, close to, out of the 47, close to 40, have never done a biometric registration exercise to know the total number of workers in the county system who are either permanent and pensionable or temporary workers. And some of these, Mr. Speaker, the reason why, and I want to tell my colleagues here, is because many of our colleagues, the governors who are saying how this house is useless and in fact we have no business talking to them, are the ones who have been keeping those lists where they are having the lists manual and they are paying a wage bill of about 40 to 50 million a month. That money is what is the cash cow and is the kitty that is supposed to be utilized to do politics. Mr. Speaker, when you look at the way our governors behave, immediately a governor is elected, the pending bills that existed, they disregard all of them and begin to bring companies that were working, that are owned by their friends, and these companies are the ones that are given work, and as a result, they have thrown away the first in, first out
policy which used to be there in government employment and government payments, and right now it is whoever that knows the executive who is paid first. Rais Muske William Ruto niga tabirune serikali se yobora ibwaye negendete kubeko mukibu wekirano bokariri bya hase sector gati yabeli ye gisemi ukana se county ya Nyeri Ruto niga ruro kubulia gochia 790 gochia gochora barai obwa tamarro yogwekirani amagendro ya elimu. Watoto wetu walikuwa hawana waalimu wa kutosha, hatukukuwa na madarasa ya kutosha. Watoto wetu wa university walikuwa wanasumbuka. Mimi hapa leo kwa ile kazi mlinipatia, tumeajiri waalimu 1,100 kwa miaka mitatu, the largest employment of teachers in Kenya's history. Tumejenga madarasa 23,000 na tumeweka funding model mpya ambayo inashughulikia masomo ya watoto wetu wa university na KMTC pamoja na TVET. Kazi hiyo ingine yote tumekubaliana na nyinyi. Maneno ya maji tumekubaliana na mbunge wenu. Maneno ya kuhakikisha ya kwamba zile barabara ndogo ndogo tunazishughulikia. Na mimi nataka tukubaliane na nyinyi ya kwamba nafasi tulio nayo sasa ni kuhakikisha ya kwamba mambo ya maendeleo katika taifa letu la Kenya inasonga mbele. Kila mtu na kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. Ama mtu anachaguliwa kwa sababu gani? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Si kila mtu atakuja kusema kazi yake amefanya ni gani? Mtu anachaguliwa kwa sura ama kwa kazi? Anachaguliwa kwa matusi ama kwa kazi? Anachaguliwa kwa porojo na propaganda ama kwa kazi? Si kila mtu anapima na kazi yake jameni? Si nyinyi ndio mtapima kazi ya kila mtu? Yule mtu hajafanya kazi si aende nyumbani, aende alime, na yule mtu amefanya kazi si anaendelea, ama namna gani? Ile kazi ambayo sote tunafanya kwa umoja ili kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha na kuboresha maisha ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Stewards ba FC ro pati rituko liarero mbairwa maigelio asogosomi wa chinjira abuna barachi kwena na hobokoreri wabo asegeti chingaki chinkoyo hamono gutingi brendi na boigo comment wamate wabo gochia sabati oterelia abege timu ya Task FC bakora maliganio ya masoesi hase barachi kogosaria mone timu ya Kenya Police FC rituko liankyo olikito Wycliffe Tyson Manyara orobotirwa sinchira yobwikira. But what we are saying is that let's be professional at any given time. Una enjira eyemo yokorosia obwa matobuya egatia bagosoria abatiotereria amona Stewards litukoria rero etimu ya AFC Leopards yabaira amaigerio Stewards babo buna barache kwenana obokoreri bwabo ekero etimu iyo ekogosoria. Usichange location yako ama post, usiwache position yako unattended, na usichange schedule yako bila kuinform supervisor. Wewe unatoka unaenda mahali ujaambia supervisor where you're going. Sini sawa? Tumeelewana paka hapo? Stewards must not wear outer clothing while on duty. Tumeelewana? Stewards must not wear clothing that may cause offense. Umevaa nguo yenye iko na political or kila kitu siku hizi is in politics. Usivae kitu ambayo iko provoking. Haya, usiwache position yako.
Usilete watu ambao haifai waingie mahali fulani unawaingiza, wewe ndio unawaingiza. No. Etimu ya Tusker FC yakora kwerigania aseke minanokia ankio asebara chikogosoria amone timu ya Kenya Police FC. Quicker jamaa. Tusker FC yere namba kianda asengoyo enene ya Kenya KPL nigo era chikogosoria engoyo ya emerongevere na isano nemo aseboigo etimu ya Police FC era chikogosoria engoyo ya emerongevere na isano nemo. Etimu ya Police FC nigo ere namba isano ase bonoiga Kakamega Homeboys namba 4 Shabana FC namba 3 AFC Leopards namba 2 Golmaya Nero ebatanga 4 gukwana magega ya mazoezi Julian Mete oyore ekochenene ya Tusker FC nigate babuna finishing yabo Nero etali engiya kurende mbagenderete kuyiyagacha improvement from the last game. So improvement from the last game is finishing. Of course, because Leopard has shot 8 times and we had shot 8 times, so same amount of shot, but they scored 1 and we haven't scored. We also had same amount of shots on target, so we have to improve the finishing and more focus, because the goal we conceded is 2 seconds late of positional and closing a space between two, for example, just little late. So focus on these little details. It was a tough game and a very good team. So against a very good team, details makes difference, of course. So when you play a low team, you can have 2 meters late on your opponent players, which is not possible against a very good team. That's what happened. But we have improved. If I take the comparison from the last result against AFC Leopard, the improvement is clear, and also in the way of play, because we have made more pass. Wycliffe Tyson, Ekionga Chigosori. na wikiraga bumanchumo rigereria nongwikira mwelio wa mangana maya yekiunga chinsebere cha bono butko urende chikoraga chinsenye ningirana ngumanya senchira iyo bwikirano igitirani sera sinyakundi asense milima nyiryo nigarenge Wilson Makuli agosabira utwaro burigereria burubia. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye muna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share na basani amune amate ejo baigokie baimanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyaliko bagoko yanyora chingaki abikiri ase umtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kyamwamogusie. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekuira ekerengogete ky'obubalimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asamatukabusiyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwaniriria bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i
abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugyo kiaye kyobo seneta asogotenena no mugusio mwabo no nyabono atabuatie mirimo obeire okuruanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu na boigo kuruania chisegi chiegenka bono nigo abolirio mugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bwo mwakugocha elio aire obo balimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetage tomusubati omulemu oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obo balimo bo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni egesaku uyo nere Gloria Uruoba ebalimo yagusi.